Sebastian, þetta var háspenna lífsættu alveg ja, nær allan líkin. Já, leikurinn var jafn frá upphafi leiks til loka. Það ekki þetta sem fólk vill, skemmtilega leiki, dramatík spenna, vafaatriði. Dramatík í lokin. Talandi við vafaatriði, það var hérna svona með dómgæsluna í leiknum, þetta var svona, já, ansi mörg vafaatriði virtist vera. Nei. Ég bara rosalega ánægð með það að þetta dómar bara hafi dæmt þennan leik. Því að þeir dæmdu þennan leik, mjög erfiðan leik, vel, þrátt fyrir ungan aldur. Ég held að ætlum bara að leyfa mér að segja það að sumir af dómurunum í deildinni hefði ekki höndlað þennan leik eins vel og þeir. Mm-hmm. Það að gera allir mistök og dómararnir gera alveg örugglega færri mistök en leikmenn. En svona þið voru að ná tveggja marka forustu annað slagið og svona viltist vera svona aðeins sterkari en missi þetta niður áttir. Voru það taugarnar? Já, ég meina þetta eru unga stelpur og þegar við förum í leiki sem að þær telja sig eiga séns á að vinna þá er spennustigið rosalega hátt hjá þeim. Mm-hmm. Þú sér það að við fáum fjögur tækifæri seinni hálfleik til þess að klára leikinn. Skjótum í stöng, skjótum framhjá dauðafæri, gerum tæknifeil, förum eitthvað 3-4 hraðaupphlaup tækifæri sem að maðurinn bara einn. En taugarnar valda því að sendingin ekki góð. Þannig að þetta bara reynsla. Meina, mér finnst gott að koma hingað og ná jafntefli því að Fylkir spilar frábæra varnarleik og eru mjög vel þjálfað og agað lið, þannig að ég bara ánægð með stigið. Gerir svona kannski lítið fyrir hvorugt liðið, svona töflulega síð í deildinni? Taflan algjörst aukaatriði hjá okkur í ár. Við erum að byggja upp til framtíðar, þessi stelpur þurfa að ganga í gegnum ýmislegt áður en að þeir geta talið sér andlega nógu sterkar til að fara í topparóttu. Þetta er hluti af því námsferli, þannig að jú, þetta er bara góður áfangi á okkar ferð. Markvarslan svona báðum liðum og eins og hjá þinni, Já, Melkorku hinum einn og svo hjá þér. Já, mér fannst að standa sér báðar mjög vel, verðar aðstæður og báðar vörðu einhverstaðar á bilinu 40-50% og það er bara mjög gott í kvennabolta og skoðum báðum til hamingju með frábæran leik. En svona, já, framhaldið, þetta verður náttúrulega annars svona kannski svolítið þjappa hérna í botninum. Eflaust er það rétt hjá þér, en við erum kannski með þann lúxus að vera ekkert að horfa á töfluna, eins og ég segi. Við erum bara á öðru ári í uppbyggingaferli með leikmenn. Það eru 6 leikmenn af 14, nýkomnir úr fjórðaflokki hjá okkur, í hóp, sem eru fæddar sem sagt 97. Mm-hmm. Og þótt að þessi fullt á ungu stelpum að spila í deildinu, það var ekkert lið með jafn hátt hlutfall, jafn ungra stelpum á við. Þótt að vissulega séum við með fína leikmenn inn á milli sem eru eldri. Þannig að þetta er bara, eins og ég sagði áðan, við erum að hugsa að bæta okkur með hverju árunni sem líður. Nú er fyrrumferðin búin, við erum með 6 stig, við fengum 8 stig allt síðasta tímabil. Ég vona að við náum að bæta stigamettið okkar og svo höldum við bara áfram á næsta ári. En það lítur að vera markmið að halda liðinu í deildinni? Já, það er náttúrulega bara ein deild. En HSI hefur ekki gefið neitt út það að það sé að fara að gera 2 deildir í kvennaboltanum sem vonandi verður framtíðin. Mm-hmm. Og þanga til að vera spilað upp á fall, þá getum við svolítið svona verið að eyða okkar tíma í að undirbúa þessa framför okkar í deildinni og vonandi verið á góðum stað þegar að það því kemur að fara að skipta í 2 deildir. En svona handboltinn fyrir austan og Selfossi, svona Gunna og Karlaflokki, þetta er svona mikið stemming á bakvið þetta allt saman. Já. Það er eflaust hægt að lýsa okkar yrkendum og margan hátt í öllum flokkum, öllum kynjum. En eitt verður ekki tekið af Selfyssingum, þeir spila alltaf af ástríðum af krafti. Og hérna gefa allt fyrir klúbbinn sinn eins og eflaust margir aðrir gera, en hjá okkur er kannski munurinn sá að það er allir heimamenn og það er öðruvísi stemning sem myndast í svoleiðis liðum og við erum bara voðalega stolt af okkar afreksmönnum. Takk fyrir þetta. Takk.